Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɣän kiɛ jany, I guess cä rɔ rɔ nyɔk ben kä live video kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣän ca date ca jɛ la latdä kä date la kuɛɛr rɔɔdɛ jakä ɣöö and then bɛ wä rɛy Armori. La ɣöö system inan in tekä min tekä diɛr mi yɔal kɛ live video kɛ system inan in tekä kɛ anything mi la̱rkɛ la ɣöö date mi yɔal kɛ date la kuɛɛr rɔɔdɛ jakä ɣöö bɛ wä thi̱n. La ŋäc jɛ mini date mi ji̱ raan mi yɛ thuɔ̱ɔ̱ la ŋäc jɛ bäni ɣöö jɛn cɛ mini nan di cɛ kɛ naŋ. Ca bi lar ɛ date ɣän cɛ bɛ raar. Kä ben bɛ raar. Nyɔk rɔɔdɛ bɛ raar nɛ kɛ kɔn community dan kɔn Nuɔri. Ɛnɔ. Bɛ kulɛ tuɔ bä tuɔ ni jɛ, bɛ tuɔ kɛ Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media bɛ la̱r ji̱ peacefully ni an in go̱o̱rä bä la̱r ji̱. Step ma go̱o̱ri ni wi̱i̱ thi̱n nä kä wi̱i̱ thi̱n kɛ ma la ɣöö ma bi thi proof kɛ bi thi thuɔ̱ɔ̱m te rɛydɛ. Guɛy jɛ go̱o̱ri jɛ ni media mi nan i̱ ben ji̱ raar bi ŋa̱r ŋa̱r. Min kualɛ lar kɛ Duŋdi̱t Media, Duŋdi̱t Media yɛ bä bɛ raar, tɛkɛ ka̱ŋ inan in la ɣöö min ci wä bɛ raar dhɔran, ɛ ca naŋ thi̱n ɛ wur mi ca lɛ Riek Gai ca wee wec kɔc, ɛ wec kɔc ca wee wec te mal. Cɛ kulɛ bi compare kɛ ka̱ŋdɛ mä kuec gua̱a̱ŋ wɛɛc ɛ wä jiɛ thi̱n. Mä jiö naath ɛ ka̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Lɛr kɛ ka̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Dɔk. Mä nɛ ɣän bɛ ya ɛ liŋ. Ɛn wur inan kuaŋ lɛ dap kɛ Dɔk. Tɛkɛ duŋ köl mä yɛ wä lɔr. Mä kɛ dɔ̱ŋ tɛ nɛy tɛ kɛ dɔ̱ŋ ca wä mislead kɛn kɛ köl. Ɛn go̱o̱r ni ɣöö bä bɛ la̱t ni ji̱ clarification. Clarification kä ka̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Dɔk. Lar kɛ jɛ ba dɔɔk ɛ Dɔk. Liŋ nä gɔaa nɔ nɛy ti kɔn in la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ jɛ ni ɣöö ba ji̱ wä abuse bi ti ji̱ tɔ̱ thuɔ̱k bi kɛ wä lat. Ka̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Dɔk lar kɛ jɛ ba dɔɔk ɛ Dɔk. Thilɛ köl mä la ɣöö mä thieek kɔ kɔn Dɔk kööŋ köl. Kɛ thieek kɔ kɔn community Nuɔrä mi nani ni la ɣöö dee ku lar ɛn Dɔk ɛ part of community Nuɔrä. Thil kɔ ka̱ŋ köl. Ɛn köl mä ci na wä kä lukɛ dɛ. Mi la yuɔth kɛ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk yuɔth kɛ nɛ mi cɔal kɛ yɛ. Ɛn köl yuɔth kɛ jɛ kɛ anything mi wä kä knowledge in dɔŋ nan in min lɛɛl kɛ nɛ jɛ mi ya wee no̱o̱ŋ ran köl. Whether kua no̱o̱ni ji̱ martabɛ, kua no̱o̱ni ji̱ yɛ, kua no̱o̱ni ji̱ ŋu ba wee cɛ no̱o̱ŋ kɛ ran köl. But ciɛ ka̱ŋ. Ɛnɔ. Mɔ kɛn kɛl inan in la wee cɛ wä nɛn ci wä bɛ raar kɛ jɛ, and then wi̱i̱ kɛ wä mat kɛɛl kɛn mä la wee mä niɛ wä pay no̱o̱ŋ. Ɛnɔ. Ka̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Dɔk kɛ Lɛr, ɛ nuun tɛkɛ lany. Mä la wee kɔn cu ja ba ran cä kɛ bä kä kɔn cu ja ba kɔn mɛrɛ nɛy ti kɔn kɔn nɛy ti kɔn ta̱n kä media. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö ba dɔ̱k ɛ Dɔk. Kɛnɛ ɣöö ba duɔth ɛ la̱t kɛ jiɛ Dɔk. Rɛw tɔ̱tɔ̱ kɛn la yuɔth kɛ Dɔk. Liŋ nä gɔaa kä la̱t ji̱ walɛ kä jɛ la clear kä ji̱ kɛ kɔn ta̱nɛ kä media kɔn diaal. Wa ba dɔ̱k ɛ Dɔk kɛnɛ ɣöö ba duɔth ɛ la̱t kɛ jiɛ Dɔk. Thil kɔ köl mä la ɣöö mä pap kɛ piny mä la ɣöö mä te ka̱ŋ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Kualɛ ba approve ni jiɛ ni ɣöö I know what I know. Kä ji̱ nɛy ti kɔn ya i̱ wä mɛrɛ kɛn kuec kɛ min la̱r kɛ ji̱ kɛn. Otherwise ni nan cu ja nyɔk rɔɔdu bɛ raar kɛ jɛ. First of all bɛ canɛ whole diɛr mi yɔal kɛ whole diɛr mi yɔal kɛ experience kɛnɛ new experience canɛ kɛ bi mat. Ɛnɔ. Kɔn inan yi wä ben dhɔran in tämɛ. Ɛ new experience mi no̱o̱ŋ ni yɛ kɔn la wä den ɛ kulɛ ba adapted. Kɔn mi ruacnɛ kä media, let us leave the community alone. Kuanɛ protect ni jɛ, kɔn ji̱ media kɔn diaal, kuanɛ protect ni community. Mi wanɛ wä no̱o̱ŋ ni reaction kä community, it will not even make sense. Cɛ gɔaa kɔn. Kä dee lar ni cɛ gɔaa ji̱ ram mi nan ji̱ ben kä media. Ɛ ma lar ɛ Duŋdi̱t Media ni yɛn ɔ, ɛn ɣöö nyinkun tëë kɔn ɛ yia lar kɛ Bol Buran. Cikɛ bia nyin media tin kɔŋ. Media ti kɔŋ ba bä la̱r yɛ purely ɛn ɣöö ɛn nɛmɛ lot ɛn ɣöö di. Ɛnɔ mi luni ɣöö mi nan yi ben ji̱ raar bä ji̱n cu jaal a ɣöö bi tääl a ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba dhɔran ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn bi bɛ compare kɛ tääl a ɣöö kui̱ luɔ̱nikiɛn. Ɛn dhɔran rɛy lɔ kä ni nɛy jɛ la ɣöö wänä nɛy te la ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ni ɣöö ba ŋa̱r ŋa̱r wänä kɛn thi̱n. Otherwise bi kueth kɛ kueth nɛn tëë kɔn i̱ la nɛɛnä. Te ca bi pa̱a̱r raar kɛ thok dee ɛn jɛn wec inan in go̱o̱ri jɛn ɣöö bi wä thi̱n kɛ jɛn tämɛ. Mi luni ɣöö kä min bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa käŋ da̱a̱r rɛw ti kɔn in ka̱ŋ dhɔr yal ɛ dɔk. La̱r kɛ jɛ ba dɔɔk dɔk kɛn ɣöö ba dɔɔk la̱r jɛ dɔk. Liŋ kɛn tɔ̱ kɛ cuth ni ji̱i̱du mi wac wä nööŋ mi bäk raar kä kɔr nɔ ɛn ɛmɔ cɛ lät. Ɛ te wiaa wä kere ni kɛn tɔ. Ɛ jɛ nan dee la̱r yɛ. Ɛ mi kua wä ben kä community dan. Ɛ community dan. Ɛ tɛkɛ tɛ̈ la ɣöö te banɛ kulɛ wä thi̱n kɛ jɛn this right time. Ɛ bä yɛ la̱r example ni nan bi kul mi banɛ kulɛ wä thi̱n kɛ jɛ. Ɛ community dan ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ wanɛ thi̱n ɛ. Ɛ bɛ fed up kä ɣöö bɛ fed up ɛ kɔn nä wen la lo̱n ɣöö banɛ na banɛ kɛ luc. La lo̱n ɣöö bä banɛ na ɣä banɛ kɛ näk kä ka̱n ɛ ŋa̱c yɛ kɛn ɛ no̱o̱k kɛn ɛ banɛ kɛ wä näk. Ɛ diɛl ma la ɣöö mä ya cak kɔn ɛ Kuoth ma la ɣöö tekä genetic dan. But tɛkɛ nɛy rɛ kuɔ̱k kɛ jɛ kɔn ɛ no̱o̱k, let us practice. Wɛy inan kua na kua kä modern kɛ jɛ kɛn. Ko̱ gan wärä tämɛ kuɔ̱kä kɛ practice mä la ɣöö ci muɔ̱ny jɛn tëk ëëdan ëë ya cak ni kɛ ɛ Kuoth ëë yi̱k ɛ ca. Ɛ jɛn la nɛy ni wun wärä la käp ji̱ ko̱r ɛ cäŋ däär in bo̱o̱rä. Kä la lär ɛ ji̱ lär bä bɛ jɛ a lät. Ɛn ɣöö rial i̱ rɔɔdu käp i̱ nyieny kɛ ji̱. But ci nɛy ti kɔn in kulɛ nɛy ti kɔn in tɔ̱ criminal i̱. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɔn ŋi̱eec kɛ wɛydiɛn inan in. Min ala wä bi wä jiääk kɛ run kɛ community dan is a very strong community. La kui̱ ja län cäŋ däär in bur. Mi luni ɣöö ɛ community mɔ mɔ real kä mɔ very strong kä tekɛ confident kä tek inan in tekɛ kɔn kä community dan kɔn Nuɔri. But bi nɛy ti kɔn in la ɣöö tɔ̱ weak kä guɛy jɛn ɣöö dee na luc ɛ kɛn. Kua kɔn ŋi̱i̱c kɛ guɛy inan in na̱k kɛn kɔn ɛ kɛn in tämɛ. Mä wanɛ kulɛ wä approve ɛn guɛy inan in na̱k kɛn kɔn. Kɔn lap nɛ ite buɔ̱m nɛ nɛ wen. Ca kɔn ku ŋi̱i̱c kɛ guɛy inan in mɔ guɛy mä la ɣöö nä kɔn kä community dan la cɔal jɛ ram mä la ɣöö mä lät te jiä. Cäŋ wɛɛ wä wäär mini raan rɛy muɔ̱ɔ̱n la cɔal jɛ rɔth kɔn kä community dan kɔn Nuɔri. Ɛ ram mä yien ɔ tekɛ isolation kä kɔn kä community. Min kualɛ lan ni jɛ ni yien ɔ practice mi gɔaa ma yi ben kä gaat wec Nuɔrä. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ni wa, mi wa gua̱a̱th ëëdan ni wa wä yiëë piny ɛ kɛn, mi wa wä jakä wä ba mɔl piny ɛ kɛn. Ɛ practice nan ca ŋi̱i̱n kɔn. Kä thilɛ Kuoth mi dee, thilɛ Kuoth mi la wä bi kɔn luurun. Practice ëëdan ëë wanɛ gua̱a̱th ëëdan ëë wanɛ wä yiëë piny. Kɛ wa wä yiëë piny ɛ gaat kɔn ɛ ba wä yiëë piny kä ba nyin kɔn ba kɛ wä luɔc jɔk thi̱n kä ba mëë la̱t kɛ ba la̱t thi̱n ɛ kɛn. Mi ca ŋi̱i̱n kɔn ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Cu ja banɛ guic ɛ la ɣöö kɔn ɛ lap nɛ nɛy te jiä. Raan ŋi̱i̱c kɛ ni ji̱ kɛ ɣöö bi wä kä te jiä. Ka̱n wä kä te jiään ti kɔn in tuɔɔk dhɔr in cɔal kɛ South Sudan. Ɛ tɛ̈ la ɣöö mi wa kɔn wä ŋi̱i̱c kɛ kɛn. Ma naan dhɔr in cɔal kɛ South Sudan bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee mɛ gɔaa. Ɛnɔ. Community dan la lät yɛ naath purely kɛ day life. Ɛn ɣöö mi cia lɛl nɛ bakɔ yɛ lɛl nɛ. Ma naath ɛn ɛmɔ community mi mɔ peaceful. Ma la ɣöö ca bi wä kä detail ithin. Kualɛ jiöönä kɔn mi nan yia practice. Kɛ jiöönä gaat Nuɔrä mi nan in go̱rɛ ni ɣöö bia practice. Kɛnɛ iri kɔn in kuɔk kɛ jɛ kɔn. Kuɛ jɛ practice yɛn ɛ pekdɛ. Kä lar yɛ yɛn ɛ gutdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil gua̱a̱ ba kɔn luth thi̱n kɔn Nuɔri. Mi la luk kɔn ɛ gɔɔy lɔaacdan kɛn ɣöö ŋa̱cni jɛn ɣöö human being is a human being. Ɛ jɛn in la luk kɔn. Thilɛ gua̱a̱m ba kɔn wä luth thi̱n kä community dan kɔn Nuɔri ma bä la̱r ji̱ jɔc. Mi tɛk gua̱a̱m wa na wä luth thi̱n. Tɛkɛ nɛy te la ɣöö walɛ. Dee kɛ jiɛn dee wä ɛn guäär la ɣöö ba na wä luth thi̱n ɔ mä la ɣöö dee wä lip ni luth nan ba luth ni kɛ. Ɛn nɛ yɛn ɔ ca bi cop kä detail ikɛ, kä guɛcä gaat Nuäärä bä jiɛ nan ca la̱th ni ɛ wi̱i̱diɛn kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱n jiɛ ni ba la̱th ni jɛ. Mi bi na̱a̱ridiɛn guth dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ba practice ɛ gaat Nuäärä cɛn ɛ mëë ca nyuɔ̱th kɛ nu kɛn mi lɛl ɛ kɛ kɛ lel mɛ la wu. Ca ŋɔaani ca kɛ bi lɛ naŋ kɛ cäŋ däär in buur ba practice ɛ kɛn. Kä mi wa practice dhɔr in cɔal kɛ Junub. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn la wä bi wi̱i̱ ni kɛn lɔŋ rather than community Nuäärä. Kɛn kɛn in la ran ɔ. Mi can ku bi wä kä the deal. Mi rɛw dɛ kɛ mi mi diɔk diɛn. Mi yiɛ jiɛ näk inan in nakɛ ni kɔn dhɔr in cɔal kɛ Junub. Canɛ guanɛ yan ɛ ŋa̱c. For example, ca kɔn nä. Ɛ nɛy da̱ŋ di tɛ la wu guɛliɛn guɛl kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Dhɔr in cɔal kɛ Junub kä community mi mɔ community ja̱a̱ni. Ca kɔn nä ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Jɛn ɛ nä dan mɛn ɛ walɛ. Ɛ wur jäŋä ciɛ wur Nuäärä. Kɛ ɣöö jɔɔ bä yɛ kulɛ wä la̱t min luɔtdɛ ni ɣöödi. Ca kɔn nä ɛ wur mi cɔal kɛ James Oth Ma̱a̱c mi mɔ wun Nuäärä. Ko Mathiaŋ Anyɔɔri baba la wɛ James Oth Ma̱a̱c yɛn wä bɛ kɔn nä. Ɛ wun Nuäärä. Kä wun ti kɔn in tin kɛl kɛɛl ti kɔn in bä lar yɛ la wä guɛl in idaŋ rɛw ɛ Oth Ma̱a̱c ɛ wun Nuäärä. Ɛ ram kɛl mi kɔn nä. Ɛnɔ. Ca kɔn nä wur mi cɔal kɛ Puɔl Malɔŋ ɛ wur jäŋä. Ɛnɔ. Ci Puɔl Malɔŋ, mëë ya guic ɛ la wä bɛ slow down kä nä Nuɔ̱ɔ̱ri ca woc. Ɛnɔ. Ca kɔn nä ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ James Ajöŋ Mawut mi mɔ wur jäŋä. Cɛ kɔn nä ram mi jiɛn ɔ. Ɛnɔ. Ko record inan in ci community dan la wä cɛ kɔn nä thi̱n. Mi wi̱c ɔ pa̱r wee kä la bi gat Nuɔ̱ɔ̱rä, la bi gat Nuɔ̱ɔ̱rä min täŋ täŋ, ci la gat Nuɔ̱ɔ̱rä, ci la wut Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la wä ca la wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca kɔn nä ɛ wur mi cɔal kɛ Gabriel Jɔk Riak. Mi ŋäc kɔn ɛ mɔ wur Buɔɔr. Mi thilɛ ram mi dee mɛ kui̱. Kɛ ɣöö wuɔckɛ raan, kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ slow down, kɛ ɣöö bɛ kɔn nä, ba kulɛ woc ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Kɛ ɣöö ram in lär kɛ ɛn tɔ diaal ɔ, ɛ Kiir ɛmɛ la ba̱ny kɛ pinyɛ. Ɛ jɛn the criminal number one, not even number two. Mini cieen ɛ mɛn ɛn family, mɛn ɛn family dɛ kɛn lidɛ. Ɛnɔ. Ca kɔn nä. So nɛy ti kɔn ya kɔn nä kɛn ram kɛl mi ci bi slow down kä nä dan. Wur mi cɔal kɛ Santino Dɛŋ Wol cɛ bi slow down kä nä dan. Kɛ ram kɛl mi canɛ rescue mëë dan. Ɛnɔ. Ci wur mi mɔ wur Jurä, mi cɔal ɛ Johnson Juma Wukot. Cɛ bi slow down mëë kual wuc ni jɛ la wun ɛ päth kinɛ kɛ tim. Ɛ ram mi cieen ɔ cɛ bi slow down kä nä dan. Ɛnɔ. Mi wi̱i̱ kä wä jiee nɛy ti kɔn ya kɔn nä. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ni la wä ka kɔn nä. Ɛ ci bi slow down ni kɛn bä kɛn kuakä push into limit ni dee kɔn nä. Ɛnɔ. Mi wa wä kä number one ni kɛ nyɔk ni kɛ repeat, wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ yɛ kɔn nä. A ruac yɛ kɛ nɛy ti kɔn ya kɔn nä. Ɛnɔ. Wur mi cɔal kɛ, ɔ tɛ ram kɛl mi yɛ ba̱ny piny nin. Kä nɛy ti kɔn ka kɔn nä. Ɛ kɔk kɔc kuɛn ni nɛy ti kɔn ka kɔn nä kɛn. Kɛ ca bi confuse. Nɛy ti kɔn kan kɔn nä kɛn. Wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Ya̱a̱c Dɛŋ Ajak. Kenɛ contribute kä ɣöö ba kɔn nä. Kɛ ɣöö nɛy ti ruac yɛ jɔɔdiɛn ni kɛ General Chief of Staff. Ɛn i̱ yɛ kulɛ kun rɔ dɔɔr ɛn walɛ, Wi̱i̱ Ya̱a̱c Dɛŋ Ajak cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri te dee isolate dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Ɛ ram kɛl, ɛ ram mi yieen ɔ. Mi wi̱i̱ ku wä kä wur yɔl kɛ Johnson Juma. Ɛ ram kɛl, ɛ ram mi yieen ɔ. Mi go̱o̱ri nɛy ti kɔn in la wu ka decision ka̱n kuanyɛ kɛn wu ba kɔn nä. Ɛnɔ. Ɛ nɛy ti yieen tɔ ka decision ka̱n kuanyɛ kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn in ŋot, mi tɛkɛ ram mi la wu, mi ken wu ben. Dhɔr mi cɔal kɛ Junub nä nähdan. Kɛ bi Puɔl ka̱n kɔn nä. Cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t tɛkɛ dir mi yɔal kɛ eight General Chief of Staff. Te bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa mi ci kɔn nä rɛydiɛn kä ŋa mi kɛ kɔn nä. Min kualɛ no̱o̱n kɛn te yɛn tɔ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi nan yi ja̱ŋnä ɛ wur mi cɔal kɛ di. Kä nuɔ̱ɔ̱ri mi ba wä no̱o̱ŋ raar ɛ ja̱a̱ŋ run ɛ no̱o̱ŋ tɛkɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi yi ja̱a̱ŋnä. Kä duundan ɛ kɛl ma la wu ma ɛ weet mi cɔal jɛ self defense. Ɛ ram mi ga̱a̱ŋ ni rɔɔdɛ. Mi luni ɣöö cieŋ cɛ naan nä. Ɛ mi cɔal kɛ self defense ɛ ram mi ka̱p kɛ ni yɛ ko̱r. Ɛ wur jäŋä. Kɛ wur jäŋä mi ken ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi ken ɛ ka̱p ko̱r. Ɛ bi mi cɔal ɛ self defense bɛ kula apply. Ma naath kɔn kä community dan thilɛ ram mi ci raan cɛ nä. Including meni nɛ kɔn ɛ yan ɛ loss, including wur mi cɔal kɛ Peter Gatdet ɛ yan ɛ loss. Including Taŋ Ginyɛ. Nɛ kɔn diaal mëëdan, they just defend themselves. They just defend their own community. Mi yi wä kä luk kä mi cɔal kɛ self defense. Biɛ jiɛn ɣöö community dan thilɛ duer. Biɛ jiɛn ɛ wur in cɔal kɛ ɛ ma juri nan luɔk kɛn naath ɛn tämɛ. Gaat tëë kɔn i̱ tekä Nasir kɛnɛ Wulaŋ kɛ nɛy te they defend themselves. Ɛn mi no̱o̱ŋ ni kä ji̱n te jiɛn te ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä wurɛ ŋäcni mi nan, ti̱ti̱ la̱r kɛ wur jäŋä ti. A ji̱ jiök gat maar thil ma bi dhɔran bɛ töl. Ma bia duerä nɛ kä ti kɔn la̱r kɛ community dan. Ma bia duerä nɛ. Dhɔr ma cɔal kɛ Junub. Thil kɔn duer. Duundɛ ɣöö dhɔr in cɔal kɛ Junub. Cɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö ma ba ŋa̱r ŋa̱r. Ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kä wun nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛc ɔ luäk ɛn ɣöö bɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ma cɔal kɛ self defense. Ɛ cäŋ wä na wä lukni ni kä bä. Wun nuɔ̱ɔ̱rä rietdɛ kɛl in dee la ni yɛ dee lar ɛn ɣöö ɣän. Kua̱t defend rɔɔdä. So ɛn kɔn, luk inan inɛnɛ. Min dee ku nyɔm a thi̱n dee ku lar ɛ ɣöö ɛn ɣöö ɛn tämɛ luk. Ɛn ɛ cia ji̱ nyɔɔn ni̱n ɛn tämɛ. Ca wä naŋ ni kä cieŋ ɛ wäl. Kä pay wäl rɛw. Ɛn ji̱ kɛ kɛnɛ muɔcɛ kɛ jua̱thnä. Tɛ̈ la ɣöö bä, liɛp kɛ kɛ. Ɛn ɣöö kɛn yɛ kɛ muɔcɛ jua̱th pi̱i̱ ben. Kä mi yiëë ji̱ wur jäŋä. Yɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la̱th guɔ̱mä la ɣöö thil kuän mi derɛ cam. Kuän in derɛ cam thilɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuɛ cie mani kuɛ kɛ defend. For example, dee nɛ gatdan ëëdan ëë ca la̱th guädan ëë ca, mëë ca yiɛn ɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ wur jäŋä. Ɛn wur ɛmɛ kuɛl ɛ nɛn ɛ la ɣöö jɛn. Ɛ ram mi la ɣöö cɛ lar jɛn ɣöö ɛn puɔ̱nydä cɛ puɔl. Puɔ̱nydä ɛn ta̱a̱ mi ŋɔ̱ŋ puɔ̱nydä. Kä mi yiëë ji̱ gaat kɔn. La̱thɛ kɛ gua̱th ti kɔn la̱thɛ kɛ thi̱n ɛ wur jäŋä. Ɛn inan ciɛ ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ganun criminal i̱. Ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ca i̱ yieen muɔc i̱ ji̱ kɛ kuän. Ganun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ca i̱ yieen ɛ la ɣöö ci lɛ wä pi̱em ɛnan ɛ rɛy cä jieen ba ji̱ muc kɛ a wuɔ̱ri. Kä gec inan in ca i̱ wä la̱th thi̱n ɛ la ɣöö ba wä ga̱a̱ni ji̱ thi̱n. Ba ji̱ muc kɛ a wuɔ̱ri thi̱n. But ca ji̱ pen kuän. Kä ca ji̱ pen access kä duel wal. But ganun jäŋ mi nani ci ben. Ɛ jɛn ɛ derɛ nuɔri derɛ kɛ abuse. Gat nuɔri mi ŋäc luk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ witness. Wuni wur jäŋ ti kɔn in lärä bɛ peth run. Ɛ ram mi kɛ län. Nä kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ca rɔ̱diɛn advice ɛn ɣöö mɛ lär kɔn ɛmɛ jiɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn nä kä rɔ̱diɛn ca rɔ̱diɛn advice ɛn ɣöö mɛ lär kɔn ɛmɛ jiɛ. Any human mi cup kä sijin always kuändɛ tɛthin. Mi thilɛ ma ga̱a̱ŋ jɛ gua̱a̱th cukni dee tɛthin mini gua̱a̱th puɔkä dee tɛthin. Mënɛ ni nani ni la ɣöö mi yɛ pua̱a̱ bä la ɣöö bɛ rɔɔdɛ jakä ɣöö ɛ bɛ rɔɔdɛ dry up kɛ jɛ tekɛ thi̱n. But mi nani la̱r kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Junub ɛ wur jäŋä. Mi cɔal kɛ Kiir kɛnɛ ciɛ mani. Wurɛ mi la̱p gat Nuääri cär i̱ gɔaa. Mi ŋäc gat nun cär i̱ gɔaa. Jɛn kɛɛl inan in go̱o̱r in bä bɛ raar kä bä bɛ tieth wi̱i̱dun nä gɔaa. Wä la bi gat Nuääri mɔ diɛl kä community dan. Wec inan kua kɔn abuse kɛ kua gaat kɔn kua kä abuse Kiir kɛnɛ ciɛ mani. Wurɛ cäri thi̱n, pay attention nä gɔaa, cäri thi̱n la wur mi ca i̱ ca la wur. Kä community nan ya kɔn ca thi̱n. Wurɛ mi wi̱i̱ ɔ dui̱r ji̱th. Ti kɛ räl i̱ guay kɛ räl nɛn ti kɔŋ. Nyɔk muɔɔr a thiec, thiec muɔɔr ɛn gɔaa wä nyɔk muɔɔr a thiec. Bi nuur ɛn gɔaa wä nyɔk ko̱r ram mä te cigarette mä mɔ cigarette mä bɛy always. Man gatdä kua̱c lɛ jiö ji̱n wä nyɔk muɔɔr a thiec nä gɔaa mä tɛ räl i̱ guay kä ji̱. Mä ŋuɔ̱t a tekä. Kä mä yɛ mä thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ni yi la thuɔ̱k. Wurɛ nyɔk rɔɔdu, nyɔk rɔɔdu ni nä gɔaa. Ni rɔɔdu nä gɔaa, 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 bɛ la̱r yɛ nä gɔaa. Ci pɛn wi̱i̱ nyan Kiir la la̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko tɛn i̱ ku behave kä community Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ way ma la wä ci way nan dee wur ma la wä mi ca dap kä community dee behave kɛ jɛ. Gan Nuɔ̱ɔ̱ri mi kuɛ nɛn kua to̱ cɛr kɛ way nan kua to̱ cɛr kɛ kɛ. Nɛn ɛ bo̱o̱ kɛ ria̱n nhiali. Ɛn ɛ kɔn jiöni kɔn di. Jiöni kɔn yan la kɛɛl. Mäni ri kɔn la ba na bi kuɔn ni wee jɛ ɛ Jinubi ri kɔn lam ni kɛɛl. Lam ni kɛɛl, ma lam ni kɛɛl den rɔy kɛ different language. Ciɛ ni wee ci Kuoth ɛ kɔn cakɛ lɛn kɛɛl. Min den a prove kärɔ̱dan ciɛ ni ɣöö Kuoth dee yɛ kɔn ca kä lɛn kɛɛl. Mi cɔal kɛ South Sudan. Cɔal kɛ Sudan nä kɛ beginning cɔal yɛ Sudan. Kuɛlɛ te North kɛnɛ South ɛn Sudan. So wuni practice inan lar kɛ wur jäŋä. Mi lar kɛ wur jäŋä practice inan. Ɛn liɛpä ni gan wärä mi mɔ wun wärä ma la wu ŋäcɛ ni wä mɔ wun wärä. Practice inan. Ɛ practice ma la wu deri ji̱ ŋi̱i̱c in wä bi pɛl. Deri ji̱ ŋi̱i̱c in wä wi̱cdu bɛ tëk. Deri ji̱ ŋi̱i̱c in wä community nuɔrä bi ɛnɔ. Mi ti ɛ ram mi te future ni yɛn ɔ. Kä community. Ɛ ram mi ŋäth community ram mi yɛn ɔ. Du pek ni ti kɔn in la wu jal kɛ ni ɔ car. Ɛn ti kɔn kɛn kuayɛ lɛ thiec in ɣöö raan wä man nɔ thiec. Kɔn nɛ maranɛ wa̱a̱dɛ, maranɛ wa̱a̱dɛ, mi mɔ nɛ maranɛ wa̱a̱dɛ. Nɛ gatdɛ mi mɔ gatdɛ. Mi yikɛ gaak kɛnɛ gua̱n in ŋäcɛ do̱ dap jɛ bɛ lueekɛ yɛ bɛ jiök gatdɛ, gatdɛ, gatdɛ ba kɔn lam mi guur. Ba kɔn lam mi guur cu ito. Ɛ yäŋ yi gaak nɛ ni kɛn bɛ la ɣöö gatdɛ ɣɔɔrɛ nɛ man. Ɛn ciek bɛ wä ben kɛ ben dɛ mä dɔ̱ŋ mä la ɣöö cɛ bi käp ni ɣöö jɛn ɛ gat lɛ yɛ nɛ mɛ ɛ gatdɛ. La wee wä ŋäth nɛ wur in dap jɛ bɛ jiök gatdɛ bɛ kɔn lam mä wanɛ wä lɛl ɛn lel mi yɛn ɔ. Mä la nhɔakä kä cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö case dɛ. Ɛ case mi yäŋ na̱k kɛ nɛn jɛ bä. Mi la wä te wi̱i̱dɛ la wä te ni ɣöö nɛmɛ ɛ jɛ bi thi impact. Kä gaat ti kɔn yɛn nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ji̱n wur in la wur in la wä yäŋ yäŋ a yäŋ guur dee rɛ gua̱c yɛn jɛ ba ɛ muɔɔrun bɛ jiök gatdɛ nɛmɛ guurun. Ram kɛl mɛ la wä te ter cäŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la wä ni ji̱n wur cäŋ yi rɔɔdu luäŋ ɛ la wä guur jɛ ni wä guur dee rɛ däk piny yɛn jɛ. Bɛ jiök gatdɛ nɛmɛ guur. Raan tɛkɛ advice mi bum ɛlɔ̱ŋ. Kä ma raan cɛ la ruac yɛ, jɛn cɛ la jäny rɛy ruac. Kilmä kɛl kilmä teni kɔn yɛ la̱r ji̱. Mä lɔcdu mä yiëë ŋa̱c yän ɛmɛ moor. La go̱o̱ri jɛ tɛ lecture mi dee la̱r ji̱. 'Cause the human being mä la ɣöö lär ji̱ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ moor. Human being mä gaŋ ni ji̱ kɛ rɛy ko̱o̱r ɛ guur. Kɛ guur always la kuɛ jiöni ji̱ bi practice ni ɣöö bi rɔɔdu depend di. Ɛn ni nɛmɛ ŋi̱i̱c yɛn kɔn ja̱a̱ŋɛ. Mi kualɛ cum nɛ gua̱th ti yɛn tɔ. Nɛmɛ ŋi̱i̱c yɛn kɔn ja̱a̱ŋɛ. Bɛ ŋɔaŋ mi ba ŋi̱i̱c ni kɔn kɛn. Bi ŋɔaŋ biɛ dɛ wä lo̱n kɛn. Riet dä mi dee la̱r yɛn ɛ gɔaa ba ŋi̱i̱c ni kɔn kɛn kä biɛ wä lo̱n kɛn. Kɛ wa lukɛ nuɔ̱ɔ̱rä wa dɔp in la dɔp wa la leny ɛ dieth. Ɛ lukɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa lɔ̱ŋ nɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyinkiɛn ca kɛ la̱th ni gua̱thnikiɛn. Wa dɔp in la dɔp leny ɛ mi cɔal kɛ dieth. Lukɛ dan raan ŋäcɛ nɛ gɔaa mi ŋäci lukɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛ gɔaa wa dɔp leny ɛ dieth. Ɛn dɔp naŋɛ ni kä ram mi la ɣöö mi ci gueth. Kä cɛ wä practice ɛn kä wäth ti kɔn tɔ wäth. La wɛ wä leny ni nɛ wäth imɔ wäth ɛn ram mi ci gueth ni wen. Kä cɛ wä practice ɛn ɣöö jɛn bɛ la wäth. Ɛn wäth imɔ wäth la leny ni jɛ. A jɛn la liŋ ni wäth mɛ la lar kɛ nuɔri dɔp. Mɛ dɔp ni jɛ mɛ wee mɛ dieth leny jɛ. Kä ram in ci mɔ kuël la wɛ wä leny ni kuël imɔ kuël in jɛ wä practice ɛn ɣöö kuali. So ley mi cɔal kɛ dɔp always. Ɛn i̱ kɔn kuɔkɛ jɛ kɔn in ɣöö jɛn banɛ practice. Ɛn wɛydiɛn in naan in la ɣöö ca ŋäc in ɣöö jiääkɛn. Mi wa wee dɔp kɛ jɛ wun wärä. Ca nɛn ɛ yaku thun nɛn. Kä ka̱n ɛn nɛn ɛ gɔaa. Ɛn ɛ kɔn gua̱a̱th inan bɛ raar ɛn ɛ mi nan in go̱r ɛ ɣöö ba go̱r kä jɛ nɛy ti kɔŋ banɛ practice. Mi wa wä la̱th lɔcdan ɛ Kuoth. Ɣän kinyɛ I approve community mä la wä go̱r ɣöö bi community dan ŋa̱r ŋa̱r. Kä kɔn luɔ̱thnɛ Kuoth ëë ca wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kuanɛ kɛ police canɛ kɛ go̱r in ɣöö den ɛ raan den ɛ päth kä thilɛ sabab. Kä riɛkdan kɔn wä ri ɣöö ga̱r ram mä la ɣöö thil riɛk. Ci te rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Ɛŋu mi dee wä lɛ rɛy ɛmɔ. But ɛn tämɛ kuɔkɛ yɛ kɔn ɛ kɛn. Ɛn ɣöö practice it. Gɔakɛ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Well, cɛ bi gɔakɛ run. Kɛ ram inan kɛ liɛŋ. Community nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ bɛ na ŋi̱i̱c ɛ gɔaa, gɔaa, gɔaa. Ram mi kɛ liɛŋ. Ɛ run bɛ wä car jɔw cieŋ ɛ riaŋ köpä mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ kɔn diaal dhɔr nan cɔal kɛ Junub, especially yɛ ti kɔn in la ɣöö they practice tɛkɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dee destroy ɛ kɛn. Wun nuɔ̱ɔ̱rä nɔ bɛ nan haniɛn. Mɛ wa wä allow nɔ jɛn bɛ accept it, bɛ practice. Dhɔr in cɔal kɛ Junub bɛ jiäk. Känɛ mɔ ɣöö bɛ jiääk cu jaa tɛk mä la ɣöö banɛ rɔ̱dan lɛ lueek kɛ jɛ. Min ca jiääk dhɔl ɛn ɣöö ba la̱th lät ɛ kɛn. Let them deal with it. Ŋa̱cnɛ jɛn ɛ kɛ wɛy ɛ dan ëë mëë ci ma kuac cɛ tɔɔy kɛ jɛ. Ma kuac ɛn täämɛ yäŋ bi rɛ. Mi wi̱c ɛ ga̱a̱c ɛ ma kuac ɛ yi tɔ̱ɔ̱c ni jɛn nööw. Tɛkɛ wɛy ma dɔ̱ŋ ma banɛ lɛ practice ɛn kɛ jɛn 2026 ɛ wanɛ thi̱n. Ɛn wɛy ɛ guɛy kɛ Junubin ɛn ɣöö kɛn ɛ kuɔ̱k kɛ yɛ kɔn ɛn ɣöö ba practice ɛ Junubin diaal ɔ. Ma wanɛ ɔ practice dhɔr i̱ cɔal kɛ Junub bɛ jiääk ɛ gɔaa. Nɛn Kiir nan bɛ kui̱c ɛn ɣöö ciënɛ ya tɔ̱. Nɛn Kiir ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kui̱c ɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛ kua practice ɛn wɛy nan in lät ɛmɛ. Nɛ jɛn bɛ kui̱c ɛn ɣöö ni ciënɛ ya tɔ̱. Ɛn ɛ gaat kɔn, especially bɛ dhiat kɔn ji̱ media, palɛ kɛ kɔn la lueeni ni kɛ. Let us not put our hand kɛ activities ni kiɛn la lueek na lɔŋ thi̱n ɛn nɛ yɛn ɔ. Ɛnɔ. Nɛ video ni kiɛn, I never even play them la ɣöö cäŋ ya ciökiɛn ya kä cuɔ̱ɔ̱kɛn. I never even have an interest in ɣöö bä kɛ play. Ka̱n kɛ mi play kä diɛɛr mi yual kɛ media da. Because agenda ni kiɛn kɔn in la̱r kɛ kɛn. Go̱o̱rkɛ ni duundiɛn in go̱o̱rkɛ kɛn. Duundiɛn ɛ request in an in mi ca no̱o̱ŋ kɔn ɛ kɛn. Banɛ ka̱m kɛ. Any kind of request ɛ ca no̱o̱ŋ kɔn ɛ kɛn ɔ. Mi ŋa̱cnɛ kuääriɛn in mɔ kuääriɛn mɛ la ɣöö mi ŋäc kɔn ɛ la ɣöö cuŋ kɛɛl ɛ kɛ. We have to deal with it. Ɛn ɣöö banɛ request diɛn banɛ ka̱m kɛ. Nɛ bɛ question dhämɛ ni ɣöö ŋu ni go̱o̱rɛ. Bia wä lät ni ŋu. Bia ŋu lɛl ɛ kɛn. Cɛ nɛ min ɛn kɛn ɛn tämɛ ya bi lɛ thiec ni kɔn ɛn ɣöö cɛ tɛkɛ daw mi go̱o̱rɛ kɛn kɛ ŋu mi go̱o̱rɛ kɛn. Ba thiec ni kɔn tɛkɛ mi go̱o̱r kɔ. Ɛn ɛmɔ thilɛ question mi bi thiec ni kɛ. Ɛn dhɔl ɛn tämɛ kɛ lät kɛ la̱tdiɛn. Ko̱n kɛn i̱ di kɔn gaŋ kɔn wee kɛn ɛn kɛn i̱ di kɔn ŋa̱c kɛ jɛ nu. What can they do? Kɔn i̱ di kɔn in la lam ni ciɛ manikiɛn kuanɛ support ni kɛ. Activities nikiɛn palɛ kɛ. 'Cause they know we better kɔn ŋa̱c kɛ kɛ duɔ̱p diaal i̱ kɔn in jäl kɛ naath dhɔr in cɔal kɛ Junub kɛn. Kɛɛl in bi la̱r kɛ mi tekɛ leader kä kɛ mä la ɣöö mi ci ruac kɛ ji̱ la kɔn thiecnä ni safety diɛn. 'Cause this is the main important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ɣöö safety diɛn. Bɛ explain ji̱ kɛ way nan bɛ explain kä ji̱ kɛ jɛ. Mi ti kɛ dir mi yɔal kɛ, mi ti kɛ map mi gɔaa mi ŋäci. Gua̱th ti kɔn in dee cuɔth kɛ naath ɛ jɛn advice du mi nani bi manɛ kɛ. Ɛn ɣöö gua̱th ɛmɛ wee palä jɛ gua̱th in nani ŋäci ko ɛn kɛɛl ɔn jɛ ni mɔ luäk kä kɔn thil kɔn luäk mɔ dɔ̱ŋ. Kä experience dan imɔ experience dan. Kɛ ɣöö ɛn cä jɛ bi jakä ɣöö bɛ prolong ɛn Africa mëëdan mëë wa̱thi̱n. Kɔn ti ni kɔn da̱ŋ wäl bäkɛl. Ca kɛ la̱th kä map. Mëni kɔn ti ni nɛn tin kɔŋ. Mëni ɛn dhɔr mi cal kɛ South Sudan. Ba dɛn payam ni kɛ bumɛni kin kɛ cop kä map. Ɛn ɣöö bi jiɛɛn dhɔr mi cal kɛ Nairobi bi ɛ rɛɛt ɛn South Sudan nyuthɛ kä ji̱ nɛɛmnikiɛn nyuthɛ kä ji̱ ɛn diet in yal ɛ kɔn ti ni. Dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan ca kɛ la̱th kä map. Kä GPS in jäl kɛ naath. But payamni kɛnɛ bumini ka̱n kɛ la̱th kä map. Ciɛ GPS in an in jäl kɛ wur jäŋ ɛn tämɛ. Cɛ jäl kɛ bumini kɛnɛ payamni jäl kɛ diet yal ɛ kɔn ti ni. Mi tɛkɛ ram mi la ɣöö ciɛ ɛn system bi ta̱a̱ diet mi yal kɛ GPS cɛ wä ka̱m jɛ. Ɛ kɛn kɔn in jäl kɛ jɛ. Ni rural area ni cakɛ recognize ɛ GPS diɛn. Kä map inan in min jäl kɛ wur jäŋ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn the same map inan in mi yi jiɛn dhɔr mi cɔal kɛ Europe. Ɛ ci cop dhɔr mi cɔal kɛ ni kä Nairobi mɛ wa̱a̱dɛ kä Nairobi ni wä bi cop thi̱n. Kɔn irer kɛ land bi ta̱a̱ South Sudan kɛ nhiam. Kä GPS nhial ti nhialɛ. Kɔn ɛ nyuɔ̱th ni ji̱ nyin South Sudan kɛ nhiam. Bɛ yi kulɛ nyɔ nyuth nyin Nairobi. Mä jiɛni bɛ kɔ nyuɔ̱th ni ji̱ nyin Nairobi kɛ jiɛni kä Nairobi. And then second to that bɛ yi kulɛ wä nyuɔ̱th nyin dhɔaar mä cɔal kɛ South Sudan. Kɔn jɛn map inan in jäl kɛ jɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ te dee la̱r kɔn kä dee ka̱m ji̱ ni gɔaa ni ɣöö kä kɔn ca jɛ bi la̱r ta̱nɛ kä bad shape, kɔn ta̱nɛ kä good shape. Nä kä ɣöö cäŋ ca kɔn nä bä, we still ta̱nɛ kɛ good shape. Mi cu jɛ diw kä community dan ni kɔn ta̱nɛ kä good shape. But then good shape ɛn approval bɛ ben kä ŋa̱ni, bɛ ben kä ram mi tëë tëë kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ɣöö bɛ gat ma la ɣöö te buɔ̱r, bɛ luäk kɛ ɣöö ba moc ilac, bɛ luäk kɛ ɣöö ba kɛ wäl. Kä ɣöö banɛ mission banɛ accomplish bɛ ben kä kɔn diaal. Ca bi la̱t ɛ gaat kärɔ̱diɛn ti kɔn in käp raan käp ɛ mac. Kɔn ca dee, ca kɔn thilɛ human being ma la wä kä kɔn, ma la wä dee raan dhal ɛ wäl mi dee ko̱r raan. Nɛ painkiller nan cɛ raan dee dhal. Kɔn guäth ŋɔaŋ mɔ gat la wä bɛ buɔ̱t ɛlɔ̱ŋ ɔ, ɛ biɛ ka̱m ɛn painkiller nan la wä bɛ guic la wä cɛ rɛ ma la wä thilɛ riɛk. Mi ni wä bi buɔ̱t ɛ bɛ wee mi gɔaathɛ. Cɛ kɔn dee dhal kɔn nuɔri. Ko tɛkɛ wal tɛ la wä ɛn gat mi la wä mi cɛ math la guic jɛ la wä thilɛ buɔ̱t mi te ni yɛn puɔ̱nydɛ. Until wä yi buɔ̱t ɛ yɛ gɔaa. So ɛn kɔn wuni wanɛ kä diel ma la wä mi mɔ diel ŋäthä mi ŋa̱thnɛ dan dhɔr nan in cɔal kɛ ɛ South Sudan la kɔn nuɔri ɛ ŋa̱thnɛ jɛ nuɔ kɔn. Ɛ banɛ la ŋa̱ni. Kä cä wä lɔŋ gua̱th ti kɔn in latdä. Kɛn gua̱th ti kɔn in cä la̱r yɛn ɛ gɔaa nu ji̱n ŋäcni jɛ mini ɣöö kä community dan ɛ ŋa mi ci kɔn nä kä General Chief of Staff. Kä jɛ result ɛn an la̱r yɛn nu kä kɔn duundan ɛ mi cɔal kɛ self defense. Nɛ wur mi cɔal kɛ Duɔ̱p Lam ca dee thilɛ ram mi dee wee wee luuni jɛ. Mi dee kulɛ wee wee luuni jɛ. Ɛn kɛ ɣöö ca jɛ go̱r ni ɣöö bä wä lɔŋ. Ɛn ba bi jiɔni kɔn ji̱n mi la bi wun nuɔrä. Wurɛ extend your brain kä community dan. Ŋi̱thdu tɛkɛ tɛ la ɣöö bi jakä ɣöö bi drop out kä community dan. Ko tin luɔtdä bi drop out. Ɛ ti kɔn in la ɣöö kuɔth ni rɔ dan ɛ kä kɛ wɛy mi yi muɔc in. Kɔn kuanɛ mi yi muɔc in bɛ kuanɛ depend. Kä does not even make sense. Kɔn bɛ bek raan bä mä yɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk pur kä media. Media mɛ la jiö nath nɛy dee kɔn i̱ jiäkä thi̱n. Tekɛ kɛ credibility mi kamɛ kɛ ni ɣöö ba bɛ jiëëni kɛ thi̱n. Nɛ nath duŋdi̱t media in ti kɔn i̱ ca diɛn mi nyɔk mat kä lany in tämɛ. First of all, lo̱mi nan tian ɣöö deri cɔl radio. Ko radio kɛnɛ television kɛ gööl. Kɛnɛ mɛ la̱t ji̱ mɛ, it does not even need tekɛ call kɛ nɛn yi yiŋ bi puɔl. It does not even need call from me. Ɛn ji̱ nɛy ti kɔn in la ɣöö tɛkɛ malumat ti wi̱i̱ wä go̱o̱rä kɛ. Kɛ nyin köli ti kɔn in la di. Ɛ jɛ ruacdɛ ni ɛ la̱r ji̱n kɛ nhiam. Ma la ɣöö thil rɛydɛ thilɛ köl. Kä min dee nyɔɔni ɛ lär kɔn bä. Ji̱n mi bi̱i̱ kɛ ɣöö bi bi depend ni wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäcni jɛn ɣöö ti kɔn in la̱r kɛ tɔ̱ nyin nɛn ti kɔn tɔ̱ nyin nɛy ni cɔal kɛ civilian ni. Leave them alone. Tekɛ köl, cikɛ te köl, tekɛ ŋu, we don't even need mi cɔal kɛ comparison. Comparison tɛɛrɛ wä te kuɛ kiel wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ nɛmɛ ram yi pɛl. Comparison rɛw te kuɛ kiel kä nɛy ti kɔn yi pɛl. Mä nɛn i̱ wur mä yɛ wee go̱o̱rɛ nyal. Mä la wee jiö nyal ɛ cä. Ɛ wuni tin kɔŋ jiäkɛ. Ɛ wur mi jiɛn ɔ ŋi̱i̱cni jɛ ni ɣöö ŋi̱th dee yɛ jiääk. Mi nɛɛni ciek bä ma la wä mi go̱o̱r kä jɛ wur ma jɛn ɛ ci kɔn ɛ mäni kɔŋ ɛ kɔn ɛ cakɔ la kɛɛl ŋi̱i̱cni jɛ cieŋ mi yieen ɔ yi ŋi̱th dee yɛ jiääk. Kɔ jiɛn ɛ tik inan ya ca thi̱n. Cakɛ ni ji̱ la wä ci yi cak kɛn jiɛn ɛ tik ɛmɔ. But lo̱ckun cikɛ kɛɛl. Mi yiëë ji̱ comparison ɛ lar ji̱ mɛ ɛ comparison ma la wä mi tho̱o̱ŋ. Kɛ no̱o̱ŋ mi la cɔal kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛn comparison mi yieen ɔ mi nɛni wur jiö nyam mi go̱o̱rɛ bɛ jiö cä ɛ wun ti kɔn. Ɛ kɔn i̱ cakɔ la kɛɛl ma naath ɛn ɛ yieen ɔ ci wä kä ŋu ci wä kä mi cɔal kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ wuni diaal yiëë dee mɛ luɔ̱ŋ ɛ yi study la wä bikɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɔcdun dee la kɛɛl kɛ yɛ la kɛɛl. Kɛ dɔ̱ŋ tɛ wur mi deri la guän mi̱eth kä dee la ni ji̱n guän mi̱eth kä jɛ. Mi dee mi̱eth luɔ̱ŋ ɛ ruɔ̱r kä bi na jiö ɛ cä wun ti kɔn ɣän leny kɛ. Ɛ cuŋ bi compare kɛ the same thing kä cieŋ mi la ɣöö mi lat jɛ ɛn ɣöö mäni kɔn leny kɛ. Ɛ cuŋ bi compare kɛ ɛ cieŋ mi yieen ɔ la kuɛ question mark. Thilɛ cieŋ mi leny ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɔalɛ kɛ män kä genetic diɛn. Ban mi wi̱i̱ wä kä diɛɛr mi yɔal kɛ wɛy inan ya cak ni kɛ lo̱cnikiɛn ɛn ɛmɔ göl. Kɛ ɣöö keni lɔc ran ciɛ ŋäc. Ɛn ɛ ji̱n ŋäcni mi naan in la ɣöö mi la latdi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ mi lätdi. Kä mi yi wä kä ɣöö ji̱n ɛ bi analysis mi di̱i̱t kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ practice mi gɔaa bi ɛ lär. Ŋäcni ti kɔn in la ɣöö ca dee lat ɛ human. Mi te genetic kɛnɛ human. Nɛni nan lanɛ kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä community dan. Ɛ la ɣöö kuanɛ wur mä ɛ la ɣöö mi thiec genetic kɛ kɔn. Ɛ banɛ naŋ gɔl lanɛ bɛ kɔn wänä. Ŋäcni yɛ lät ɛ wur mä ɛ la ɣöö ŋi̱th dee yɛ cɛ jiäk. It's not even function. Ɛn wur mi yieen ɔ yɛ wala yäŋ jiɛ wä naŋ ni kä X-ray jɛ ba wä dee wä jiɛ la wä tɛkɛ mentality mi jiäk wi̱i̱dɛ. Kɔ genetic inan yɛ ca la ɣöö cɛ cak ɛn wɛy inan yɛ cak ni jɛ. Is totally different. Näkä ley ti kɔn in tɔ ley ti kɔn in yɛ ca. Mi yɛ jiɛ jäl thi̱i̱l jälɛ kɛ ja̱liɛn bi buɔk bikɛ ja̱l kɛ ja̱liɛn kɛɛw jälɛ kɛ ja̱liɛn mana dhɛ genetic. Jiäk in ga̱a̱ny jäl kɛ ja̱liɛn, jiäk in nyääŋ jäl kɛ ja̱liɛn. Ɣän ca bi luäŋ ni kɛ kueni ji̱ kɔ ji̱n jiɛŋä yɛn ɣän genetic ɛmɛ. Ɛ genetic mä la ɣöö. Nä wɛydɛ mi nani la ɣöö mi nɛ nyaŋ nɛ wɛy nani cam ni naath. Ci ca na cam kɛ jɛ ɛn ga̱a̱ny, ga̱a̱ny jɛ na cam. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö genetic inan ji̱n lätni, ɣän liɛpä ni ji̱n rɛw ji̱n lätni la ram mi tëk. Just do your research kädä. Bi wi̱cdu bɛ kulɛ luny kä nuɔ̱ɔ̱ri kädä, nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ cië muɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nɛy ti bi puɔr bɛn kɛ kɛ ɣöö kɛn carɛdiɛn bi nä kä cikɛ dee nä. Kɛ nɛy ti bi puɔr bɛn kɛ kɛ ɣöö bikɛ succeed. Ji̱n muɔ̱ɔ̱r rɔɔdu kɛ dier mi yal kɛ general study kädä. Läni research ni ku. Mi yiëë jiäk ni kä leny yal kɛ luth muc tɛr rɔɔdɛ piny. Kä ci pɛr mi jiëë la wä tɛr rɔɔdɛ piny. Ci dier mi yal kɛ lɛk ji̱ mi jiëë tɛr rɔɔdɛ piny. Deri la wä jiɛ, deri la wä jiɛ nɛ kuɛɛt ɛn ɣöö la wä rɔɔdɛ piny. Kä kuɛɛt la wä rɔɔdɛ piny guɔ̱mɛ kööt bä bi wä jiɛ te different kɛnɛ luth kööt luth la moc rɔɔdɛ piny guɔ̱n tɛ thi̱n. Yani ji̱n min go̱o̱rä kä ji̱ mi la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä ca i̱ ca la wun nuɔ̱ɔ̱rä puc ɛn ɣöö community danɛ mɛ bɛ coth ni lɔɔcdu ɛ bɛ wä lɔɔcdu puc ɛn ɣöö ji̱n i̱ deri puɔr bɛn ɣöö jiɛn i̱ thilɛ mɛ dee ɛnä. Ɛ dee 16 agent wurɛ do your own research. Läni research du la ji̱n. Lɛni jɛ ɣɔnɛ läni kädɛ try it. Ɛnɔnɔ jäl ya̱a̱ kɛnɛ ya̱a̱ gɔ ɛŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ jäl ya̱a̱ kɛnɛ ya̱a̱ gɔ. Mɔ käät kɛnɛ käät jäl kɛ kɛɛl jäl nyiŋguul kɛnɛ nyiŋguul ɔ. Ji̱n du, ji̱n lä, ji̱n muɔ̱ɔ̱n kɛ practice kädɛ, just try to do something mɛ la ɣöö bi lɔcdu bɛ kulɛ, biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la bi nuɔ̱ɔ̱r kädɛ, do something. Ma bi ci kulɛ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu la isolate bä. Bi ben kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci bi la guɛl i̱ ji̱n kɛ na day and night. Ɛn ɛ kɛn gua̱th tɔ̱tɔ̱ ɛn la guɛy jɛ la ɣöö dee wä ɛlɔ̱ŋ, but cak wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn gua̱th tɔ̱tɔ̱ ni dee nyuth ji̱ ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ni ɣöö lɔcdun ɛmɛ. Bi la confident ni ɣöö la bi Nuɔ̱ɔ̱r. Mi rɔɔdu la moc kɛ dir mi yual kɛ practice kɛ wɛy inan in la ɣöö ku ŋɔaani ku kɛ ja̱l kɛɛl. Just lɛ ni practice du la ji̱n. The more mi wi̱cɛ wä la̱rä la ji̱n kɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdu bɛ luny kä community mɛ. Mɛ lar kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ dee abuse kɛnɛ. Kɔn canɛ go̱ri jɛn wä tɛɛr ram mi dɔ̱ŋ mi den abuse. Wɛy inani min car kɛ ram ma la ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ dee rɛ kulɛ nyuɔ̱th ɣöö jɛn i̱ yɛ mi jiääk yɛ la̱r. Ɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. It's not wɛy mi no̱o̱ŋ mi yual kɛ abuse. Ɛn ɣöö ram mi yi̱ lär mi jiääk. Mɛ la liɛŋ jɛ la ɣöö silent ni la tekɛ power. Silent. Ci la pär ni rɔɔdu keep silent. Silent ɛmɛ tɛk ni ri yuɔth kɛ jɛ kɛ wɛy mɛ la ɣöö ci ɛn jɛn the right way yuɔth kɛ ni jɛ. Silent ni ɣöö mi tɛk ram mi tɛk mi yi lo̱k kɛ jɛ. Mi la mɛn yɛn ɛ bia rɔ̱dun nyɔn ɛ loc thi̱n bia jɛ mɛn. There will be a la ɣöö bi te time dumä a la ɣöö ɛ jɛ kumil wä lär mi nan in go̱rɛ. Silent ca cɛ jiön ji̱ ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee loc. No. Silent jiön ji̱ bi te limit. A jɛn in cɔal kɛ silent ɛ ɣöö bi te limit. Kä mi nan yi lo̱k raan. Kɔn ɛn ti kɔn in lo̱k kɛ ŋuan kɛ totally different. Kɛ te go̱o̱l. Tɛkɛ mi dee lo̱k kä raan ni kɛ ɣöö la ruac ni yɛn da̱ŋ rɛw. And then ɛn ɛmɔ mi wi̱cɛ wä lo̱k biɛ moc kɛ diɛr mi yɔal kɛ silent du mi naan in lo̱k di la ji̱n. Silent ɛmɛ tɛkɛ nɛy ti yuɔ̱th kɛ jɛ kɛ wrong way. Ɛn silent mi yiëë ji̱n ɛ kɔn nɛy ti kɔn tekä media. Ɛn silent ɛ ɣöö mi tɛkɛ mi la ɣöö ba wä la̱t ɛ gaat kɔn. We have to keep silent kɔn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɔn silent ni meaningful ɛ ŋu. Kɛ mi tɛkɛ mi wa wä la̱t ɛ gaat kɔn. Cäŋ ya la̱r ji̱ kɛn, you have to keep silent. Ɛ meaningful kä silent inɔ. Ci bi wä jiöri na dhɛ yɛ gaat kɔn mi ya la̱rä kɛn jɛn ɛnɛ kɛn ba ŋu lɛlɛ ba mɛn lɛlɛ nɛ mana yɛn yia ruac yɛn kɛ. Ca ji̱ la̱r meaningful inan in guɛc kɛ ba la̱rä kɛn. Kɛ wä nhɔk jɛ ba la̱r inan ba la̱rä kɛn. And then you have to keep silent. Silent tɛkɛ gua̱thkɛ ti kɔn i̱ yuɔ̱ɔ̱th kɛn kɛ. Ca pärɛ yuɔ̱ɔ̱th ba ŋä silent. Otherwise ram mi use silent, especially mi wi̱cɛ wä jiɛn dier mi yɔal kɛ media mɛ. So dee raan ruac, but dee raan silent dee rɛ use. Silent biɛ wä use di biɛ wä use kä plan ti kɔn tin ca la̱th lät i̱ cie mɔri. But nothing will stop you kä wä bikɛ encourage. Silent la ŋäcni ɛn ɛn gɔaa wɛy inan in la ɣöö la wa wä liŋ kɛ jɛ. For example, la ɣöö cäŋ nɛɛni ni cie ŋuunä wen la ɣöö bikɛ la nɛɛni la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ji̱ kaliɛn. Bikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ba täk lɛ dɔl bi ŋu lɛ lɛl. The more mi ji̱kɛ wä biɛt kɛ 2 to 3 day. Mana ni ji̱n bɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ bi na jiök gar ɛ cie ŋu kɛn la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ la liɛŋnɛ tökdiɛn kɛ bi kɛn kɛ lɛl wä guil kɛ dee ŋu la riɛw. Mana dhɛn ci ŋu ciɛ liŋ ci nɛy ti kɔn la muɔ̱ɔ̱ŋ ni wen. Cikɛ liŋ ala wee cikɛ lɛ biɛt. Kɛ ɣöö ji̱n la bi ram mi gɔaa lɔcdu bä ɛn ɣöö biɛ wä ŋa̱c ɛn ɣöö okay. Kɛ dɔ̱ŋ sometime bä it could be kɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ ci lɛ jiɛn ɛ kɛn cieŋ kɛ yi tha̱a̱ŋ yɛn bä yi lɛ jiɛn cieŋ. Ɛ rɔal inan la li̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ mi ji̱ nɛy dɔ̱ŋ ŋuan ji̱ bä ŋuan cieŋ. Kɛ dɔ̱ŋ bi to̱k diɛn liŋ mi ji̱ la duɔth ni nɛy rɛw cieŋ. Kɛ dɔ̱ŋ ba nyin niɛn ɛ luc bitdä. Ɛ yɔm mi wi̱i̱ wä mi yi̱ wä jiö ciɛ ŋak ɛ malɛ ba yi̱ jiö mal kɔ mi jiö la wä mi ka̱n ɛ loc ɛnɔ ŋäcni jɛ ni there is something wrong. Ci bi lɛ continue kä bi nyɔn na thiec malɛ bi yo̱o̱ wä ni ji̱n ala ɣöö, and then bi wä la ɣöö la pi la bi ram la ɣöö wi̱i̱ kä ɣöö ci la ram mi tɛk mi ci tiam bä la ɣöö ci ɛ guic ɛn ɣöö plan ni yi ni. What is min cia riɛk kä jɛ? Ko̱ mi la bi luɔ̱ɔ̱k la bi ram mi dɔ̱ŋ, mi la bi ŋet la bi ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋi̱t dee ram inan in la ɣöö cieŋ ka̱n a la̱r ji̱ reason. Bi wä ja̱l kɛ ruac kɛ mä la ɣöö you still proof. Min ca la̱r ji̱. Ɣän cä wä ɛlɔ̱ŋ, ɣän community, let us learn through it. Kɔn ŋi̱i̱c rɔ dan rɛy dɛn community. The more bi a ŋa̱c kä bi learn rɛy dɛ. Bi a ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ community mi a kɔn dap thi̱n gɔaa kɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee mɛ jiääk. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ba bi guic thi̱n ɣöö la guɛc jɛ ni ɣöö ɛn mi kulɛ will be my last word. Tɛ nya Nuɔ̱ɔ̱ri mi yi bɛ raar la ɣöö bɛ challenge bɛ bɛ la̱r. Kuɛ na dee jiö ɛn tämɛ bä ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ 2 minute. Cä kulɛ gɔ̱a̱r thi̱n mi yɛ ruacdɛ yɛ bɛ jiɛ. Before kɛnɛ 2 minute kɛnɛ het cɛ wee ɛ jɛn ɣän bä ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ without do̱ tɛkɛ wään wä mar thi̱n kä thok nɛn tin bo̱o̱r. Kɛ 2 minute. Kɛ ɣän la ɣän thilɛ mɛ anything mɛ la wä la go̱o̱rä jɛn wä bi käp thi̱n la naŋ la wa thi̱n la wä thilɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Nyal mi yɛ kutu bi puɔrɛ la ɣöö ɛ 1 minute kenɛ ni tim. Cɛ word mi cɔal I think cɛ wä use. Ciɛ ŋuɔr mi kuɛ continue bä kenɛ wä realize bä ni wä jɛn cɛ word mi cɔal I think yɛ wä use. And instead ni wä dɛl wä lar ɣöö ɛn ɛ carɛ jɛ. Ciɛ wä use ni word I think. Ɛn gua̱a̱th mi yieen ɔn jɛn wiar ban yuɔy wä disqualify thi̱n ni always whenever mä la wä ci rɔɔd promise kɛ duɔ̱ɔ̱r. La Nuɔ̱ɔ̱ri la wa ɛ ci kɛnɛ ji̱n la tit mi nan la di kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci rɔɔd promise kɛ jɛ ŋäcni jɛ ni wä ba wä gui̱cni jɛ ni wä tension kɛ na ba gui̱cni gua̱a̱th nan ba wä käp thi̱n kɛn. Ɛnɔ. Cini min ɛn wec Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ, nɛmɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur jäŋä. Ɛn täämɛ gui̱i̱nɛ ni rɔ̱dan ɛn ɣöö ŋa̱a̱n bi loc kä ja̱ŋ. Kä cɛ approve ɛn ɣöö ya kɔn nä. Kä cɛ bɛ raar cɛ na jiök kɔn ya kɔn nä. Ɛn täämɛ gui̱i̱nɛ ni rɔ̱dan ɛn ɣöö ɛ ŋa̱a̱n in ɛ la ɣöö ci rɔɔd bi approve ɛ gɔaa bɛ loc kä wur jäŋä. Cini mëë tɛkɛ nɛy ti ŋuan te la ɣöö ca rɔ̱diɛn approve kɛn yikɛ loc kä wur jäŋä. Kä lar kɛ jɛn ɛ lɛpdiɛn ɛn ɣöö yɛ kɔn nä. So always prove yourself. Mi ya ca Kuoth ɛ la ɣöö ŋäc mi, always prove yourself. Mi ci rɔɔd bi prove. Oh my God. Jɛ kuɔth päl ɛn wanɔ. Duundɛ ɣöö bä encourage ni ji̱n ɣöö always prove yourself. Mi na ni ci lar. Kä ŋäc jɛ ni ɣöö jɛ ni cɛ wee cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ community dan ëë ca na door to door. Kä cu rɔɔd approve. Cu bä ja̱l kɛɛl ɛ naath. Lar jɛ nɛy dee kɔn ɛ ya kɔn nä. Cikɛ nɛy te la ɣöö te dee nyɔk moc kɛ rum dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Kɛ Junubin ba cak dee nyɔk moc kɛ rum ɛn ɣöö dee na ruac kɛn. Kä walɛ yi bä jiɛn thi̱n. Ma naath ti kɛ riɛk ti go̱r kɛn cuŋ diaal ti kɛ riɛk. Rɛy tɛkädu. Otherwise ken ya prove ni la bi ram mi na la jäl kɛl na bap. Ji̱n lɔcdu mëë ran ken coth lɔcdu ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri yakä nɛ puc. La bi ran na la jol kɛ ca wek. Nothing mɛ la wä dee nyuth rɛy lɔcdu ji̱n ci a prove puc ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri yakä nɛ. Well, kä ji̱ ram mi yɛn ɔ dee lɛl ɛŋu? Ɛŋu ni lɛl kɛn ji̱? Kä kɔn mi kɔn ni ri kɔn ni la wä cuɔ̱ŋ kä ko ɛn cakɔ approve ni wä Nuɔri yakɛ nä. At least ram mi nä Nuɔri bɛ na bi jua what's wrong. It's not because ɛ la kɔ ni te la wä ɛ kuec kɔ mi lar kɔ mi wecɛ ba approve ni kɛ rɔadɛ gar ɛn cɛ yɛ nä wä palɛ ɛ kä. Whoever will think will think. Whoever will never even forgive will think kä wä bä will never even forgive. Kä ɣöö forgiveness dɛ bä cɛ te long term in tämɛ. Thilɛ mɛ la jäny mɛ te forgiveness. Tɛkɛ mi cɔal kɛ short term kɛnɛ long term. Liŋ ni gɔaa kä kui̱ study ni gɔaa mi la bi ram mi nan in kui̱ mi la ri. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ jɛ pen pek. Biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö la tɛkɛ tam mɛ la ɣöö deal done. Kä nɛy ti kɔn ŋa̱c yɛ mi la̱r kɛ kɛn. Especially yɛn kinyɛ jieny ni näk yɛ na̱k kɛn kɔn ɛ wur jäŋ kɛ December 15. Ɛ bɛ continue mënɛ walɛ kɛ 2025 ta̱nɛ thi̱nɛ. Kä ŋut i̱ jiö nath i̱ den ɛ päläkä. Well, cɛ tekä under my plan ɛn yɛn ɔ. Cɛ tekä li̱thdä. At least ti ɛ wrong list ni guur ni jɛ cɛ tekä my list. A jɛn gua̱th mi yɛn ɔ ni dee päl thi̱n. Kä bia te mal gua̱thnikun diaal. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany. Mi la ŋäc yɛn ɛn ɛ wän. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl ɛ yɛ. Banɛ lɛ jiɛ kɛ any time. Min bi lɛ jiɛ kɛ kɔn. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö remember December 15. Thank you.